Governu liuhusi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Timor-Leste asina nota entendimentu ho Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Rejionál Malázia, Dato Seri Ahmad Zahid bin Hamidi, kona-ba dezenvolvimentu área rurál no teknolojia. Serimónia asina nota entendimentu ne'e rasik realiza iha Kuala Lumpur Convention Center, Malázia, tersa-feira, loron 28 fulan Outubru tinan ne'e. Ministru Negósiu Estranjeiru Kooperasaun Timor-Leste, Bendito dos Santos Freitas, konsidera akordu ida-ne'e importante tebes atu estabelese kooperasaun servisu iha área dezenvolvimentu rurál no teknolojia. Tuir nia, dezenvolvimentu área rurál sai hanesan prioridade ida ba organizasaun Bloku ASEAN, tanba Timor-Leste sai ona membru plenu ba ASEAN. Ohin ne'e objetivu hosi akordu ne'e mak atu primeiru fasilita transferénsia de koñesimentu ka skills transfer, depois de segundu kapasitasaun i mós kona-ba dijitalizasaun ne'e. Ha'u hanoin katak área ida importante liu mak kona mós ba empreendedorizmu rurál ne'e. Ne'e importante tebetebes, atu hanesan ne'e fortifika, i liuliu kona-ba jovens empreendedorizmu. Ita agora fila ba ida-ne'e, ha'u hanoin ida katak ita labele iha Dili, tenke bá duni iha ita-nia distritu sira, haree áreas potensiais, kooperasaun área ekonómika ba dezenvolvimentu setór agrikultura, setór dezenvolvimentu rurál ne'e importante tebetebes, tanba ida-ne'e fonte vitál ba ita-nia kresimentu ekonómiku, fonte vitál ba ita-nia rendimentu ekonómiku. Importante tebes Timor, tanba ita-nia rai ne'e barak bokur, maibé seidauk maksimiza ita-nia utilizasaun rekursus ne'ebé ke ita iha, rekursus rai nian, rekursus kona-ba agrikultura, kona-ba kuda fini ho kualidade, dezeñamentu fatin sira ne'ebé ke apropriadu, atu bele tulun, atu bele ajuda di'ak liu. Tanba ne'e mak ita hotu sente kontente, tanba depois de adezaun plena, ohin ita asina MOU ida-ne'e, ba ke ne'ebé dezenvolvimentu rurál ne'e importante liu. Rurál ne'e importante, tanba ida-ne'e mak atu bele haree duni ita-nia poténsias iha kada munisípiu, saida maka kada munisípiu haree mós ba baze ba ita-nia planu estratéjiku dezenvolvimentu ne'e, husi ne'ebá ona, fila ba tenke haree ona para be mobiliza rekursu sira-ne'e. Ne'ebé desentralizasaun lokál, podér lokál, atu bele reforsa planu ba ekilíbriu ba dezenvolvimentu nasionál ne'e, ne'e kapitál ka ne'e fundamentu ne'e mais be ekonomia rurál. Akordu kooperasaun ida-ne'e sei haree liu ba transferénsia koñesimentu, kapasitasaun no dijitalizasaun, inklui empoderamentu ba empreendedorizmu sira iha área rurál, liuliu setór agrikultura no kooperativu. Tanba setór rua ne'e maka sai ponte vitál ba kresimentu ekonomia nasionál no rendimentu ekonomia uma-kain nian. Portantu, adezaun Timor-Leste ba ASEAN loke ona odamatan ba investimentu hodi hasa'e kresimentu ekonomia rai-laran. Governante ne'e rekoñese estatutu rai sei kontinua sai barreira ba investidór sira. Tanba ne'e importante tebes haforsa implementasaun lei na'in ba rai, atu fó garantia ba investidór sira husi rai-liur mai investe iha rai-laran. Enkuantu Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Rejionál Malázia, Dato Seri Ahmad Zahid bin Hamidi, afirma Malázia komprometidu atu fahe koñesimentu no esperiénsia iha dezenvolvimentu área rurál. Satu ialah soal prasarana. Saya sendiri telah ke Timor Leste dan saya juga ke kawasan pedesaan. Ini dipanggil kawasan yang tertinggal, ya, akan terpencil, dan itu kita akan bantu. Keduanya dalam bidang pendidikan, terutamanya untuk preschool ataupun prasekolah, di mana memang telah ada programnya di Timor Leste, tetapi kita berhasrat untuk memperkuatkan lagi sistem yang kita ada melalui KEMAS atau Jabatan Kemajuan Masyarakat. Begitu juga dalam bidang keusahawanan, entrepreneurship yang juga, walaupun ada kementerian lain yang melakukan, tetapi untuk kawasan pedesaan ini kita akan lakukan. Begitu juga untuk transfer of knowledge and technology. Kita mempunyai beberapa institusi TVET, ya, iaitu kemahiran dalam bidang vokasional dan teknikal, itu kita boleh perkongsikan. Begitu juga dari segi melahirkan keusahawanan, ya, dalam bidang usaha. Kita mempunyai bidang tekno usahawan sekarang ni, ya. Artinya usahawan ini bukan lagi bersandarkan kepada usaha-usaha konvensional, tetapi berdasarkan kepada teknik-teknik baru dan dalam bidang teknikal yang kita convert menjadi usahawan tekno, supaya kemajuan dalam bidang ini untuk Timor Leste itu lebih cepat, lebih segera dicapai berbanding dengan Malaysia yang belajar sendiri melalui pengalaman yang panjang selama enam dekad. Saya fikir untuk Timor Leste dalam waktu yang terdekat, ya, dua dekad atau paling lama tiga dekad, saya fikir Timor Leste boleh jadi sebuah negara yang mempunyai sama standard dengan negara-negara ASEAN yang lain. Governu Malázia sei haruka ekipa peritu sira servisu hamutuk ho ekipa tékniku Timor-Leste, halo mapamentu no dezenvolve planu implementasaun akordu hodi fó benefísiu ba komunidade sira. Husi Kuala Lumpur, reportajen Isabel Ermelita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.